Hkristu hta yawng ngwipyaw nga myit ga law. Hkrung ai mungga hpe chyawm hkam la ga. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaji 9. Shangwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na maru ai. Ndai chyum daw gaw Madu Yesu a bum ntsa na tara hkawga a lu ai tara langai mi re. Mungga ga baw hpe shangwi shapyaw chye ai ni ngu na ga baw jaw da ai. Shangwi shapyaw ai ngu ai gaw, mahkawn yu ngwi madum sumhpa ni hte shangwi shapyaw ai hpe sha tsun ai n rai nga ai. E, dai mung gaw lawm na re, kaja wa, Chyum laika mungga masa hku na yu ai shaloi, shangwi shapyaw chye ai ngu ai gaw, masha langai a matu, tsaw dik htum ai, mai kaja dik ai, ngwipyaw simsa lam hpe gaw gap ya ai lam rai nga ai. Grai kaba la ai magam lit langai re. Masha yawng grai pri nem simsa ai hku na nga pra lu na matu, ndai mungkan hpe grau tsawm grau hkrak hkra byeng shatsawm jat nga ai lam re. Masha shada da a lapran jaw teng ai pri nem kanawn mazum lam byin hkra gaw gap ya lu ai lam gaw, kaba dik ai lit langai rai nga ai. Abraham Lincoln tsun lai wa sai ga langai mi gaw, ngai si jang, grai tsawm ai nampan hpun tai na, ngu nna myit shingran mu ai hta, dai shara gaw tsingbaw kau nna, nampan hpun hkai ai wa re, ngu nna, nye a lam hpe tsun nga na mahtang, grau ra ai, nga. Tsun mayu ai gaw, nampan ndai grai tsawm ai ngu nna shagrau hkrum na hta, kaga masha ni hpe mung, dai nampan zawn tsawm hkra pawm ya ai ni rai ra ai, ngu ai hpe sharin ya nga ai. Madu Yesu gaw shinggyim myit ru tsin-yam mahkra hpe hparan ya ai, jahtum jalai shawa num ni a manghkang du hkra hparan ya ai Madu re. Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 14 kaji 27 gaw, Madu Yesu gaw jet ai tengman ngwipyaw simsa lam hpe gaw gap da ya sai. Dai ni mung, anhte amyu mungdan, nawku hpung shinggyim uhpung uhpawng ni hta, shinggyim myit ru tsin-yam myit kraw ningma hkam sha nga ai mungchying mung shawa ni law dik hkra nga ai, kadai hparan ya na, anhte yawng a lit rai nga ai. Ndai shangwi shapyaw chye ai, kaba la ai amu hpe shachyen ai ni hkam la lu na chyeju gaw, a lu ai ngu ai wunli lam re da. A lu ai ngu ai gaw, Karai Kasang sha jaw ya lu ai jet ai shimlum lam re. Tsun mayu ai gaw, shangwi shapyaw chye ai magam hpe e galaw chye ai ni gaw, tinang nan mung shangwi shapyaw ai hpe hkam la lu nga na re, ngu ai ga rai nga ai. Dai ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni ngu nna mung, shamying la hkrum na re, masat la hkrum na re, ngu nna bai tsun da ai. Dai ni, Karai Kasang a kashu kasha teng ai rai yang gaw, shinggyim uhpung uhpawng ni hpe shuk shangnut hkra n pyaw n ngawn ahtu agawng, achyaw shalawn ai bungli galoi n galaw ai. Manang wa a sari sadang hkra machyi shangun ai baw ga galoi n tsun ai. A lu ai ngu ai chyeju gaw, ngwipyaw simsa lam hpe tatut gaw gap nga ai ni a matu sha re, simsa lam hpe sharawng nga ai ni a matu n re. Masha nkau gaw, shut shai ai lam hku na, ngwipyaw lam hpe ra sharawng ai ni nga ai. Dai ni gaw simsa lam hpe gaw gap ai ni n re ai, manghkang hpe gyin shalat taw nga ai ni she rai nga ai. Tengman ai tara rap ra lam hpe ra ai law, nga nna, tinang a arawng aya ahkaw ahkang a matu sharawng taw ai rai yang, htawm hpang a matu manghkang hpe mahkawng la ai lam sha rai na re. Hkristan sak hkrung lam hta, tinang a ra sharawng ai arawng akyu a matu sha myit ai ni a matu shara n nga nga ai. Kasu kabrawng, daw hka wa ai baw manghkang chyu galaw shapraw, manang wa yawn hkyen hkrum nga yang, mani nga ai wa gaw nat Satan a kashu kasha sha rai nga ai. Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, daw hka wa ai kaw mahkrai hkrai ya ai, hten za ayai nga ai hpe bai shinggyim ya ai, hka la ai lam hpe dwi sau hkra galaw ya ai, ningma n bya hkra si si ya ai, manang wa a kaya kahpa n dawng hkra kapa magap kau ya ai. Ndai gaw Karai Kasang a bungli hpe galaw taw ai re. Karai Kasang a kashu kasha ni ngu nna masat la hkrum sai ni yawng, shangwi shapyaw chye ai ni tai let, a lu ai wunli hpe chyawm hkam la ga law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.